Athi umara kancane thina ngifuna mina nasikhulume. Manje phela lokho ngizile phela ngithanda. Phela wena bathi moshisa kayeke. Ngithola phela manje nami ngishaya ezami ngithola. Ngoba phela ngifuna vele. Ngifuna karana. Sure. Ngizwile bathi indoda phela ngithola kayeka silili ndoda ziphethwe wuwe ngithola. Ngifuna mina nawe ndoda ngithola sihlanganise le bhizinisi ndoda siyiphushe babe. Mawumudina lokho futhi. Sazimashisa. Ne. Mayothini sivale staff. Sekarabingakulokuyo. Mawuthini sisidwala. Uthi shona kana noma ukuphi? Ntwana mina bengiyakho yazi. Hayi mina ngicome ngaqeda shona ngicabanga. Uphethephi shomi ngicabanga ke. Shona esitrodeni na shona ngicabanga. Shona bathanda amadoda. Eh shona sothini khani? Mara musi ngiyamthanda musi. Eh uthanda amadoda. Uthanda loni? Usolo ya shomi loya ke. Hayi lo yakhohlwa ngaye shomi yo. Sengidiniwe nguye sekayangisinga. Seyakusilinga. Yo kakhulu shomi. Uyazi ukuthi uzi loyo 2 minutes 2 minutes uyava. Ish, lapho shomi mina ngisazi yazi. Awusazi shomi. Mina yazi angisazi mara. Uyazi ukuhetha jo. Akusiyinto ebulula. Ebulula. Akusiyinto ebulula uyazi. Seyinto esengijwayele leyo shomi. Shuthi wena kuyo kuyangena kuyaphuma. Ngamagida sibhekana ngisho la kimi. Mara shomi nawe. Eh mara indaba lezi sizazixoxa ke siphume lapho to shomi. Konje uthe umuphi? Umuzi. Direct so. Shomi sengikhohle nokumkhohlwa khane sokuthi. Mara mina ngimbonile something. Khani wenzeni? Khani kunenkinga? Shomi, amantombazana ajama nawo left and right and center. Sala mina ngiyamthanda ngeke. La mantombazana aphuma lapha kuye. Angeke lokho. Mara shomi sekhona nokuthi umakhapheli. Mina kodwa anginankinga, sebantu angimthanda, anginike isikhathi sakhe, angisanankinga. Sure. Asazi shomi. Shomi, ngiyakhuza. Anginandaba nokuhethwa mina. Grand. Angikrele. Uze wafika. Bana sengifike ngafika mfana. Ya ngithola ngithola manje siphethe staff sakuze. Ya ngisiphethe. Mara why mashisa ti-tanks? Mashisa ama-trucks. Hayi ubona ngithola. Into yini imali ebhaya kakhulu ngithola. Sure. Usho ukuthi wena jo. Advice engakayi yona ke ukuba sithunywe sagamana ukuthi sizobhakiza serious ngithola. Eish. Kazi nginezamba. Ya. Ya, mara ngisazoyicabanga great baby. Ya ngithola. Ya, sure. Siya-shift. Ya, sengiyachieve. Ngiyakubamba. Sure. Mayibheka ucabange baby. Ya, ngisazoyicabanga la ile. Ya ngiyakubamba. Siwuzi. Sure. Isilethile le ntwana. Eish mara ngathi kunenkinganyana cause yasincane nje ngithola manje sizongiphelela fast. Manje cabanga ukuthi umthumele kusasa lethi sini. Ah, ye mfethu. Aye uzi. Ah, uzi mfethu.